Allah ibarek. Bih ttɛeb. Wallah tǧehdeḍ a yemma, tǧehdeḍ. S tamara, wallah ma jehdeɣ, wallah. Meɛna ma ak-terr tmara, acu ara txedmeḍ? Amek ur tesɛiḍ ara tislatin? Wi d-ɛawneɣ? Ala, sigi yeshel. Ata weẓru-yagi. Ah. Yebɛed anga ara t-awiɣ? Ah, hata akka uxxam. Ah, yebɛed. Yeqreb. Sya d iwsawen i d-yewwi. Wallah. Sufella-ines lqayen am tsemmeḍ. Ay ibarek. Wagi tesseḥmayem neɣ tessewwayem? D takuzint, ad nesseḥmay. Ad nesseḥmay, ad nesseww fell-as. Takuzint-agi yesɣaren. C'est bon, hein ? D asemmiḍ dagi ɣur-wen. Ah, nekni d uzzu. Aql-aɣ nekni d-yerran apurṭay i wedrar. Neɣ mačči d apurṭay-agi. D apurṭay n wedrar. Ah. Buh, buh. Ccetwa jamais. Ha? Ala, ala, yeshel. Sigi yeshel. Nekk ɣef tegnit, nekk ɣef tegnit. Ah, si tudura tesɛa lmeḥna, kan tirga izedɣen di temdint. Wallah. Ah, mais kenwi icebḥen idurar, idurar bla kenwi yecbeḥ ara. Acḥal n leɛmer-im a yemma? 64. Allah ibarek. Anda ken-sɛiɣ? Ah, tura ẓriɣ d film imi-yi. Ah. Maɛlic. Ah, maɛlic, mačči d ssuq icebḥen, d aql-i di lexla. Ah, tcebḥeḍ amkan-agi, wallah. Ulac aɣilif, nekkini ur sɛiɣ ayen tagi. Xaṭer. Saḥit a yemma.